Lorsqu'il s'écartait pour la regarder, exposée, si belle, elle restait immobile, lèvres ouvertes et tête abattue, souriante et stupide, bien heureuse d'être impuissante et à sa merci, attendant la reprise, et c'était de nouveau la nuit de velours, l'exquise torture par son amant penché. Mais soudain elle le prenait par les épaules, l'amenait contre elle, lui disait d'être en elle. Nuit des débuts, longue nuit balbutiante, incessante reprise du désir, enlacement, secret murmure, choc rapide et lourd, fureur battante, Ariane servile l'autel et victime, parfois refermant ses dents sur le cou de l'aimé en une morsure plaintive. Oh, ses yeux blancs de sainte extasiée! Et elle lui demandait s'il était heureux en elle, s'il était bien en elle, lui demandait de la garder toujours. Nuit des débuts, mortelles chairs en lutte, rythme sacré, rythme premier, reins levés, reins abaissés, coups profonds, rapides coups impersonnels, implacabilité de l'homme, elle, passionnément approuvant, soudain cambrée, allant au-devant de l'homme. Après l'ardeur, reconnaissante aux yeux cernés, elle lui caressait doucement l'épaule nue, lui parlait de ce qu'elle appelait leur union, lui disait tout bas la joie qu'il lui avait donnée, lui demandait plus bas encore s'il avait été heureux par elle. À son tour il commentait, conscient du ridicule de cette exégèse lyrique, mais peu lui importait, nulle femme jamais ne lui avait été aussi désirable. Il aimait ses trêves de douceur, ses caresses, leurs causeries amicales, leurs baisers fraternels. Entre humains de nouveau, pensait-il, et il se blottissait contre elle qui délicatement lui charmait les cheveux. Ils étaient gais en ces trêves, s'amusaient de si peu, riaient, si elle racontait l'histoire d'Angeline, la paysanne savoyarde qui faisait semblant de s'apitoyer sur sa vache, pour que l'intelligente bête répondît par un meuglement plaintif. Alors Ariane faisait le duo, faisait d'abord Angeline qui disait « Pauvre diamant, on l'a battu, diamant ?» Pour que l'histoire eût toute sa saveur, il fallait dire « Pauvre diamant ». Ensuite elle faisait la vache qui répondait par un « me, me » de vache martyre. C'était le meilleur moment de l'histoire quand la vache répondait. Parfois ils mugissaient ensemble pour bien déguster la malice de la vache. Comme on voit, il n'était pas difficile. Ils étaient gais et amis, riant d'un rien, riant s'il racontait d'un petit chat qui s'amusait à avoir peur d'une chaise, ou s'il disait son horreur panique des grosses mouches bourdonnantes à reflets verts métalliques, ou s'il s'indignait du cliché de trouver charmants les papillons, ces chenilles volantes affreusement molles et écrasables, toutes pleines d'affreuses lymphes, aux ailes toujours de mauvais goût, des ailes peintes par de vieilles demoiselles du temps passé. Oh, comme ils étaient heureux ensemble, frères et sœurs, et s'embrassant honnêtement sur les joues. Un soir qu'ils étaient couchés l'un près de l'autre, comme elle lui demandait d'inventer un poème qui commencerait par « Je connais un beau pays », il s'exécuta sur le champ. « Je connais un beau pays, il est d'or et d'églantine, tout le monde s'y sourit, ah, quelle aventure fine. Les tigres y sont poltrons, les agneaux ont fière mine, à tous les vieux vagabonds, Ariane donne des tartines. » Alors elle lui baisa la main, et il eut honte de cette admiration. S'il allumait une cigarette après une ardeur, elle en était attristée comme d'un manque d'égard, et même d'un sacrilège. Mais elle ne lui en disait rien, acceptait. Elles ont de ces délicatesses. Il s'endormait parfois, contre elle, confiant. Attendrie, elle aimait le regarder dormir, aimait veiller sur son sommeil. Sommeil d'un inconnu considéré avec une étrange pitié. Un inconnu qui était maintenant toute sa vie. J'ai un étranger dans mon cœur, pensait-elle, et silencieusement elle lui disait tant de mots les plus fous et les plus religieux, mots qu'il ne connaîtrait jamais. Mon fils, mon Seigneur, mon Messie, osait-elle en elle-même lui dire, et lorsqu'il se réveillait, elle était prise d'une joie de folle. Ô supériorité de la femme! Elle le serrait, l'embrassait si fort à l'idée exaltante qu'il était vivant. Et il l'embrassait follement à son tour, soudain épouvanté par les os du squelette qu'il sentait sous les belles joues, et de nouveau il baisait la jeune poitrine que la mort figerait, et c'était le désir revenu, le désir accueilli par elle, le désir qu'elle vénérait. « Prends ta femme !»
disait-elle. Mon maître, disait-elle, pieuse sous lui, et de bonheur pleurait tandis qu'elle le recevait. Mon maître, redisait-elle avec un mauvais goût admirable, et il avait honte de cette exaltation, mais comme il était intéressant de vivre. Ta femme, je suis ta femme, disait-elle, et elle lui prenait la main. Ta femme, redisait-elle, et pour mieux le savoir, elle lui disait de se servir d'elle. Sers-toi de ta femme, disait-elle, aimait-elle lui dire. Transpirante sous lui, sanglotante sous lui, elle lui disait qu'elle était sa femme, et sa servante, plus basse que l'herbe et plus lisse que l'eau, lui disait et redisait qu'elle l'aimait. Je t'aime autrefois, maintenant, et toujours ce sera maintenant, disait-elle. Mais si 2 dents de devant m'avaient manqué la nuit du Ritz, 2 misérables osselets seraient-elles là, sous moi, religieuses? 2 osselets de 3 grammes chacun, donc 6 grammes. Son amour pèse 6 grammes, pensait-il, penché sur elle et la maniant, l'adorant. Nuit des débuts. Ô leur noble jonction sauvage! Aimante fureur, ô sous lui Ariane soudain autre, et en mal sacré d'elle-même, absente Ariane égarée, effrayante, gémissant les râles d'attente terrifiée, attente précautionneuse, attentive attente de la joie, s'approchant, Ariane fermant les yeux pour hâter la venue, son annonce pathétique de la joie proche, appelle à l'aimer. Ensemble, mon amour, attends-moi, mon amour, donne, donne, mon amour, disait-elle altérée, et lui, en des cieux noirs, tombant seul, et la mort frissonnant en ses os, et la vie enfin à saccades s'élançant, sanglot triomphal, sa vie en merveilleuse mort s'échappant, sa vie en elle, enfin, en elle comblée, recevant cette abondance, en elle heureuse, serrant les battements pour mieux les sentir, et lui succombant sur elle, grande fleur sanguine sous lui, épanouie. Oh, reste, reste, suppliait-elle, douce et magicienne. Ne me quitte pas, et elle le serrait, l'aspirait, l'enserrait pour l'empêcher de partir, pour le garder, douce et magicienne.